اليوم باهر خير لكم خوتي، دايرين بخير ان شاء الله، يا ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم اختي ان شاء الله جينا لكم ان شاء الله فيديو جديد. كما كتشوفوا حنا دابا في الفيرما مع الكيرات ديالنا. المهم اليوم ان شاء الله غادي يكون جيروم اللي كيدوز ليكو، يعني كيقلب البقره واش حامله ولا ماشي حامله. المهم انا كنوجد ديال البقره باش يجي ان شاء الله ويلقى موجود، يابخي نبداو الخدمه ان شاء الله. بالنسبه للبقيرات اللي غادي يقلب جيروم هما هذو اللي مطراسين بالخضر، كتشوفهم كاملين هنايا شدودين يعني مزيان. المهم هادو هما اللي غادي يقلبهم ان شاء الله جيروم، واش حاملات واش ضارات ولا ماشي ضارات، وان شاء الله يكونوا ان شاء الله يا ربي كاملين ضاري باذن الله. جيروم هو جا. شلون صافا؟ وي وي صافا، كنت بيان؟ وي الحمد لله. المهم جيروم اخوتي هو جا وغادي نبداو معاه ان شاء الله. المهم خليه يبريزونتي لنا يعني الماتيريال باش كيخدم وكيفاش كيخدم. كما كتشوفوا هذا هو الماتيريال باش كيخدم. هذا دونك جاريو شي لي ليفور. فوالا. تي بو ترادوير ان ميم تان؟ وي وي سي تو وي. دونك جاريو شي لي ليفور. جو سيليكسيون مون ليفور. دونك ici c'est mes usines. كيجي عند مول الشركة يعني عند الفيرما، و تيعند مول الفيرما و تيبدا تيدخل الدوسي الخاص به باش يشوف اين بقر اللي خاصو يتقلب و اين بقر اللي خاصو يفاليد. دونك لا جو في با انسيميناسيون، دونك جو في كو لي كوستا دو جيستاسيون ايكوغرافي كوستا ايكو كونترا سويفون، و ابري جو رانتر لو نيميرو دي فاش. داكور با سي بيان. بور لانسيميناسيون Je viens ici, insémination artificielle. Je rentre le numéro de la vache. Ouais. Et après, bon alors je sais pas parce qu'il faudrait que je rentre un numéro fictif quoi en fait. Par exemple, je sais pas moi 3280, j'espère qu'elle existe. Elle n'existe pas. Ouais, c'est pas grave. C'est pas grave. Bon, je rentre le numéro. Là, j'attrape un numéro que je connais. Tu vas voir. D'accord. المهم شي يقلب على شي رقم باش يعطيكم لي ديتاي اكزاكت. طوموبيل يعني من خدمه عاديه. لا 0171 فوالا. On me demande ce que je veux mettre comme taureau dessus. Ici, ça c'est le mâle. Oui. Voilà. Le mâle, j'ai ici dans ma cuve. J'ai tous les taureaux. عنده جميع كيفاش كيقولها ما عرفتش كيفاش كيقولها بالعربيه. فوالا دونك جو فيغ سامان دي كونجولي نو بايات. عنده جميع الاصول ديال العجوله يعني لا زوت ليكيد موين 196 دوغري. وهنا كاين البلاصه فين تيكونوا ديك لي بايات يعني ديك القرطاسات ديال الماني اللي كي انسيمينيو بهم البقر. 3 دونك لا جي تو لي تورو دو راس لي تيير. عندو كامل الاصول ديال العجوله. فوالا جو بران لو تورو دان لو شود يديرو في السخون باش يطلق. فوالا جو بران لو بيستولي. فوالا ياخد بيستولي. جو سيليكسيون ما بايات. اه tu feras couper. Ouais ouais t'inquiète. Je sélectionne ma paillette, hop, avec mon scanner. Quel est le scanner? Qui marche pas toujours. Hop. Et il m'a sélectionné le nom du taureau. Quelle est la série? Ici, le chef. L'asl. Le chef. Donc j'ai fait ça. Donc il me met ici le nom du taureau et toutes ses caractéristiques techniques. La production en lait, la mamelle, la capacité corporelle de la vache, la fertilité, le bassin, les membres et la longévité. Et ici, c'est les taux. D'accord. Taux protéiques, taux butyreux. Moi, je vais vous donner les informations que je vais inséminer. Voilà. Bon. Après, tu vois, je vais vous
تيديرها في الدار. واش لا ليغا une fois que l'insémination est finie, je sors un bulletin avec le nom de l'éleveur, la vache que j'ai inséminée, avec le père de la vache, la mère de la vache, le grand-père maternel. Il y a le taureau qui est répertorié ici. Donc la vache, je l'ai inséminée le 24 avril. Elle va veiller en principe autour du 4 février 2021. Voilà. المهم كيجيب المعلومات ديال البقره يعني باها وما سبحان الله فهمتي يعني تيكونوا عارفين داكشي كلشي مضبوط وهذه هي الفاكتوره بانه انسيمين هذه البقره الفاكتوره ديالها باش يتخلص فيها اي سا ريبران لي كاركتيرستيك دو تورو ici وي داكور فوالا سي ان تورو كي اميليور دو بلوس 658 ان لي il améliore le taux protéique la matière grasse la morphologie la mamelle voilà et il s'appelle Nebraska le taureau impeccable voilà المهم اخوتي كما كتشوفوا عنده داكشي مستف سبحان الله يعني داكشي مرتب مقاد خدمه نقيه اي تي انسي مين كومبيان اشاك فاش ابري كومبيان ابري بار جور وي نو ابري بار جور وي مي افيك لو سالير سا فدي كومبيان لو بري يعني الثمن لو بري دون انسيميناسيون لو بري دون انسيميناسيون سي ا بو بري انتر 50 اي 60 يورو داكور Et je fais entre 8 et 25 vaches par jour en insémination, plus toutes les échographies, c'est-à-dire le suivi reproduction comme je t'ai montré. Ouais. Je fais aussi les accouplements de vaches, c'est-à-dire que je vais dans les troupeaux et pour telle vache, je regarde la vache et j'ai un catalogue de taureaux ici. Et je dis pour telle vache, je vais mettre ce taureau parce qu'il est bon en lait ou il est bon en taux. Ce taureau-là, par exemple, il est très très bon en lait, il dégrade les taux, mais il est bon en morphologie. En fonction de ça, ici, on a donc la production de lait et des matières grasses. Ici, on a tout ce qui est la mamelle. Ouais. La mamelle, la capacité corporelle, c'est-à-dire la taille du taureau. Ce taureau-là est très grand. Celui-là, il n'est pas très grand. Ah, c'est rare. Voilà. Après, on a tout ce qui est santé mamelle, pour avoir des mamelles en bonne santé. Ici, c'est des vaches qui sont fertiles ou pas. Et puis, les facilités de vélage. Ouais, c'est bien. Bah, donc, je dis à chaque fois, pour telle vache, on va mettre tel taureau. Pour telle autre, on va mettre tel taureau. D'accord. Je m'occupe de tout ça aussi. Ouais, c'est bien. Moi, j'ai inséminé à côté de 50 francs ou 60 francs. البقره وكيخدم من 10 حتى تقريبا حتى 25 بقره في النهار و بون بروجي حاجه مزيانه راه تي بريباري في راسو يا بخي نبدا ان شاء الله كاميون ان شاء الله غادي يدوزو في الايكوغرافي يعني غادي يقلبوا هذيك لاباراي واش يعني فيهم يعني واش هو غيولدوا ولا ما غاديش يولدوا يعني واش ضارين ولا ما ضارين
من سلينا الجروب الاول دوزنا الجروب الثاني حتى هويا مع جيروم هاد البقره مزعوطه فيه بقات تابعه ما عرفت شنو بغات عنده. جيروم Il veut quoi cette vache? Oui, je veux la garder. Je l'amène avec on moi. On va l'envoyer à la boucherie. Non. Ah, d'accord. Moi, je suis allé dans la je vais enregistrer le chien sur l'ordinateur. Et qu'on cherche. Ah, Salina, moi, je vais enregistrer le chien d'hiver. Je suis allé dans l'ordinateur. Comme ça, il faut enregistrer.